Molaè sabâ' neng pèngghirra kobhurân nèka, orèng sè matè nèka èolok tello kalè. "Ma tazawwadta fil imrani li hadzal kharab?" Apa sangona kakè kaangghuy tempat sè seppè rèya? "Wa ma hamalta minal ghani li hadzal faqr?" Kakè ngèbâ apa kakè kaangghuy dhâri kasogi'na kakè dhâri dâ' ka tempat sè kafakiran rèya? Ternyata ana' potona kakè sè ngarasa'aghi dhunnyana kakè, ètat-pètat, nyalamettaghi urunan, mon ta' urunan ta' nyalamettè. Mon parlo bapa'na ghi' ta' èkobhur è budi la rebbhu'ân warisan. "Wa ma hamilta minan nuri li hadza dzulmati." Terros kakè ngèbâ apa, dâmar apa sè èkèbâ? Dâ' tempat sè petteng, petteng kobhurân nèka. Bisa paddhâng. Carana papaddhâng dhâri satèya. Bânnè masendhâ mannur, PLN. Terro paddhâng bânnè bi' dâmar. Amal sè soleh, sodako, Al-Qur'an, sholawat, ngajhi, nèka sè mapaddhâng ka kobhurân. Adapun laènna ta' bisa mapaddhâng. Napa sè bisa mapaddhâng? Ngèbâ senter, ngèbâ sentolop, ngèbâ sentulup. Adâ' sentulup. Ta' paju. Adâ' sè mapaddhâng. Termasuk sè mapaddhâng èngghi panèka orèng sè ajhâlân dhâri teng-pettengnga menuju masjid, menuju ke tempat sholat berjamaah neng bâkto sobbhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Basyiril masya'ina fidh dhulami ilal masajidi bin nurit tammi yaumal qiyamati." Orèng-orèng sè bhâkal èbèrri'ana nur cahaya sè samporna paghi' neng dina kiyamat, iyâ jârèya orèng sè ahli ajhâlân neng teng-pettengnga dhâri bungkona, yakni neng è bâkto malem, bâkto petteng, ilal masajidi, atèngka ajhâlân menuju sholat berjamaah è bâkto sobbhu. Jhâu dhâri masjid, Ustaz. Langghâr. Ajhâlân dhâri compo' sè entar menuju ka tempat berjamaah sobbhu nèka, nèka kowa sè bhâkal ollèya nur cahaya sè samporna paghi' neng dina kiyamat. Èpakaton bi' Pangèran. Jhâ' somo-soman, ra. Mon pasa'an semmo rammè. Mon ta' pasa'an adâ' rèng abhâjâng, sobbhu langganan, jam 6, palèng mentok, palèng ghâjâ jâ la 5.30. Jhâ' pasa'an tho', mon bâdâ orèng maca Qur'an, pasa'an tho', bâdâ rèng ngajhi, pasa'an tho', bâdâ maca Qur'an, pasa'an tho', berjamaah, pasa'an tho', adâ' pasa'an bujâr, bujâr bi' dâ' ibâdâna kabbhi. Arè koca' ubbadus syahr, penyembah-penyembah bulanan.